Ntuj los nag tau ib xuab moos tawm no, dej no dej nyab tag li thiab. Dej nyab, tej no ces dej li dej xwb. Hav dej, dej nyab tej hav nyom no tag. Nyob rau yav nram qab tsev no, tej ntoj tug cua muab tshuab vau tag. Nram lawv cov liaj nram no, dej kuj nyab puv nkaus liaj thiab, zoo ua liaj kawm. Nyab yees dej, nyab yees tej ntsis liaj no, dej puv liaj tag li. Ib sim tsaus ntuj coj muab qav roob, ib sim tsaus ntuj yuav nqeeb qav na. Dej yeej tseem los nag tau tu li. Cov liaj sab tom no los dej puv tag li lawm. Tej zaum sim coj muaj qav na, no mas qhov yog qhov yog 3 moos tawm 4 moos na. Los nag ib xuab moos tawm no, dej kuj loj kawg nkaus thiab. Dej phwj phwj tej ntsis liaj tim no. Los nag li ib xuab moos tom ntej no ntxiv.